Kardom nelimen Sondrosing rompi. Afrangsi solangdo karbi arat donafan kardom nang pajereklo. Nelipini penangan Facebook hei huyalong nelimen pen arloso alam kia putak neliphan ahok pet kalipin pen neliphan akoy nang kipi lapen non het jong neliphan kedam tang chitini phai troksi arni inut soarlo phan cholang remdet pusi neliphan akoy nangkar bokpon tu asila bangso Allah nangkar bokpon alam the putak si neli klar dak alam the kupima laso alam the lapen haladak news along kapaklang pon lapen arloso ahematum lam nangkar bokpon labangso alam voy ko ansi ahokma mane ko ansi ahok kalima labangso alam the klar dak nang litum aphanang apachini ji phansi neli non kachisik ponlo asi kechingsi alang litum labangso neli dak news along ketek ponlong ateng plotang te lapen dak kejong pon alam the bange kechingsi ke alang tum kipu dak kechok che dopik kechingsi bang ke alang tum dak lam hoy che endet laputa alang tum chipu pon thulo lapen neli phan karbi lamet ami pen kedam tang chitini phai kep arni nang sor pon plot lo pusidak kijong ponto lapen adun thu neliphan karbi cultural society pen nang sor pon plot lo pusi pu ponto lapen neliphan rong pen katjui kolam thitalang litum dak kapaklang ponto lapen rong pen neliphan boycott det na solam thitalang tum kapaklang ponto lapen kedam tang freni phai isi arni rat ami kepadu polam the kepaklang ponto lasi laso alam ko ansi ahokma nelihin penali tuma phan klar dak alam the nang pachini ji phan chisek pontang lo lasi keching sinang li tum phan kapachini kang tunga bangke as per FIR dak Bisonat Karbi live and news channel along anchor temporarily alangli nangke claim don ladak arloso alang nemen pen FIR ki pidam lake October 7 arni si ki pidam asila bangso October 7 arni ki pidam FIR alolong ki tokpon atengke kidam tang 7 September arni alang phanne otlang nu kachoklem ji phansi alang ne kapor I la pusialang haladak lam hoy ki pipondo lasi keching si la bangso alam theni le klar dak alam the ki pukang tunga bangke jongsi 7 arni neli la bangso otlang nu kachuma thaji phan kapor I pulotangte alang kupie potsi 14 September mate chitini phai krepli arni anta Bisonat Karbi live and news channel long na encordun bomlang lasi ladak penanta ilitum chinik dak lo lake ang ton pen kapacho bai alam isi alang li jung aning ke hang pen kason si alam kichot ate manang litum lang tami Bisonat Karbi live along nang litum 14 September ani nang litum labangso sarsek da lang iktami halaso arni anta alang le dak news na encordun bomlang lapen adun thune le ki puji pu bangke engkoira sirkep chiti achiklo mate September achiklo kakrung hansipi apayatum nekulat along wangsi nephan nangke ther lapen penangan jume junu nangkang ton lapuson padupon lo lasi nangke ther pon alam thebangke keching sikela pohn lo nephan nangki pu pon keching si alam thekela pulo 20 lakhs paisa nang pinangji kalite arlo soalam ki nang boxi nang nong nang thang nang joji pusini lephan nang ke therpon lapen adun thu alama bangke pini angbong mate chitini phai engko da sirkep mate 29 September arni ne hem chedamahut kaprek amuni ta tumpen alang tum chelangsi ne phan nang enda chi pusini phan nang ke ther padupon lo lapen adun thu alang tum freni phai isi arni rongasar ame along le thota ne hematuma phan 20 lakhs uthot poisa nang pinang ji pu ke ther ke hap mate ke hang padopon lo nang pipe plotangte hem isi phanta nang plung edji pusi nili hematuma phanta ke ther padopon lo
lapen anparta dak thang a bisar abe pin pen ke chok che lang le pin pen ne hema tuma phanta arenga hu ke pasulo lapen 20 lakhs nang pinangji laso ake therbang padolo lasi lasor ni alang litum isialam theke paklang por bangke ne phan alang ka phiri si kat juidak nang chitong dun de piposi nang chitong dun de lo laso alam thelang litum dak paklang pondo lasi neli phan alang litum labangso ame rongasar kacaripon kangni ame alang litum ke padupon la ke phreni phai icr ni sila bangso ame ke padupon lasi neli phan nang ke therbang ke pamo heta neli nang pulo chitini phai engkoi rasir kep mate 29 September arni neli kulat long wangsi alang tum ne phan nang ke ther nang padulo lapen ne phan arlo so alam ki nang bokji poisa le nang pipeti po alam the lapen rong che wang lo tang te pini arnia angbong amat neli phan ne phan nang kenji lap sonta nang ke ther padupon lo lasi labangso nang ke thera joini si neli asapso lahai otlang nu kachumatha mate lahai poisa joine kam ke claim lapen kachipaching no tap kilu kachipaching no atumpen kachipajok je phansi asapso neli hempen angtan dudam nang koklo la solam thebang neli pipotsi dak chitong dun dedat baplo tan neli phan rong ki bang lute thang bisar be pin pen jong sin ne hema tuma phanta arenga hu kapesu lapen 20 lakhs nang pinangji pu dak hin amunit abe pin pen dak la bangso arong along jong sila pusona bisar plo tangte neli phanta kupisi nang ki bipone la bangke dak anta nang litum chini pon melo la so jok sin neli la bangso melong chitong dun dedat lo la pena dun thu la bangso ne hema tuma phan ke ther ke padupon thua bangke ke bangji preni phai troxiani mate irui angbong ne phan pusi la phan wan vek nang po wan vek si 20 lakhs poisa ta pinangji ne phanta wanangji kalite hempenar phung eti pusi ne hema tuma phan ke ther ke happen padupon lo laso ajoksi ne hematum kedam tang phria chiklo ni phai ke thomani mate 3 October arni ram hanse lapen kasang bepi aphan alang nitum bang ke thom amen pen nili tuma phan aronri law and order aron kalipin pen 20 lakhs poisa nang ke hang paruhum ne phan arlo so alam nang boxi nenong ne thang nang ke juji pu labang so alam thi aputhak raiko masai khia phan lam hoi pidam datlo nasi isi kamang hu mimi abangke karbi aron kabisar mate karbi customary law aron ateng pen bisar long kewang plotang te hin amunit awe pin pen ko sonsi 20 lakh sa poisa dak kadiman unolatum lapen ke ther ke happen hema tuma phan arenga hu kapisu kla ko na aron sikelong ma dak nang litum solang do karbi arat dona tum pusitame laso nang litum munti par sikitha taku ansi aron kichok iglo alang litum ke claim dak alang litum labangso 20 lakhs ke hang mate 1 tarik isi Oktober ani labangso melong nili hematum nili to hemi siatum ta pulo jongsi laso alam jongsi ahok akang sai ke nangji pulo tangte law and order ating pen akang sai ke nangji pulo tangte nang litum raiko masai khelong le FIR pidam janot pusini litum hematum ta suggestion pidundo bonta latum kupilo nanga cha thakke labang dak alang litum nanga cha thaka bangke nitum ke police case ke pipe mate lam hoi pidam de nituma phan 20 lakh sinangji lapen dak rong pen angtum thurap dam dangji la so aputhak salang nitum kipu tangte FIR piposi pidam hai hedet lo latum la so alam thila dak poisa joine 20 lakhs a poisa joine sila bangso alang arlo so pipi positame apia potum dak kacerap don pen lapen kaprek ladak nili phan ke claim ke dam nang cholang un e atum ladak kacerap don pen alang nitum la poisa joine si ke claim pula dang ta litum klar dak alam thelitum chini pon ondo athema alang nitum non pudam thunang kokpo jongsi kedam tang chiti ni phai troxi ani jongsi nili otlang no kachoma thaji phan kapor i plotang te nerkep sirkep kep krisi krihni kriketom krepli an kupi porsi alang bisnat kar bilai blong dak nangke thanwang bomlo lapen as per FIR alang kipu kene ke hangsar lang piklo hem amatta bedet lapen adung arai amatta nang arju dunlong ledet pusipu nitum hem ke chingdum pik nitum adon ke doke lapen lasoni nitum hemi sita do nitum hem tumle kona sikidampo hem si aning wang tani tung hemi sita do erlo lasi labang so ke isi
poisa joini si nangkar bok alam chot la si solang do kar berat phana salam thek la dak pen pachinik lo lapen alang jong si ahok pet person te alang li troxier ni alam ke nerkep sirkep alam ama si alang litum lam hoi pidam det nang ji polo ronga sarame sita padu nang ji polo piposi padu hai hidet lo mate hala dak tarik siar ni meke padu long mata pulo kes pidam danan tu piposi kes pidam hai hidet lo nilitum kes pidam det apian si alang litum ta sai jok ji sinot pi nilitum nemen pen alang litum lam hoi ki pidam la si ladak penan tai litum chin si la ni phai chiti ni phai troxi arni alam ki kupia posi cheklu e jona phile latum lam hoi pidam rong lo asila bangso cheklo e jona phi lam hoi ki pidam pu alu ladak do nang litum aphani ling paklang eji like hin lo ho alu ta alang litum ki pidam nilimen pen ki pidam fire alu iklo asila bangso alu alang litum dak alang litum cheklo e jona phisi la bangso lam hoi bang ki pidam do lasi la bangso alam hoi ki pidam aphrang ni litum si lam hoi ki pidam pa lo ta ni litum along do lake ni litum ki pidam alam hoi alo iklo la bangke alang litum ni litum pidam det pen alang litum la bangso kisung pen kachipa jokji phansinon bangke la tum lam hoi ki pidam thu chotlo lasi la dak nang litum ta kematha parsi ki tha la pen non eson alama bangke dak nang litum phan pachini nang kokpo nang litum ka dogo beta chiniklo bisonat kar bi live along dak kedam tang kene 15 July pen nilitum bisonat karbi live channel along alangli anchor ason ben pen angklem to no sitami la so arni pen mala anchor ke kali alang phan sabso training period mate ke than la puson padupon lang voi phet pu sitami ruini than det apita alang phan nitum ke kangjin so pen salang phan pacharli nang pethek nang wa joini si karbi alam kengkong long pu sitami alang phan anchor asai pek pon lo la pen labang so alang phan anchor pek pon det pen viewers atum kandak comment nang ci pidun nang litum ta chinik ponon comment lang ik plotan ta lang lian news ke tham analong nang litum comment lang dam tami alang phan non amat kana anchor asai bang paklem nang ni alang kaning je jumi mi lapen alang karbialam kengkong long karbialam thekpami mi la si alang phan anchor pipon nang ni pu ajoy ni si nilitum alang phan kidam tang chitini phai krip pho arni terminate delo nilituma news channel long pen alang phan anchor asai nang cherap dun nang nilu pu alang phan nilitum isi termination letter parideng lo lapen eson alam the ladak alang phan karbialam kengkong long thek pami mi lapen an parta alang labangso a news channel against aja hok asai ke claim dokok alang jungjung poklana poisa joini ladak labangso news channel phan bidikang limpen dak alang ke klempon dokok ajoni senilitum kedam tang 15 September ani alang phan dak pen nilitum sor prot lo labangso anchor pen sor prot apisila solam the alang litum kapeklang athama nilitum alang phan 14 ani an anchor dolo 15 ani an ke pini pen claim nang nilu pu ajoni se alang phan pak claim kledet lo pak claim kledet pen apisila bangso alam ki bangke ke klang thulo apen eson alam the alang tum kipu pon thu do thulang dak lam hoi che endet lo puta konon phi kene ajasemer bangke hamphang song atuma phan jasemer bangke dak news channel long kipu pon ke KNCA KAWJF KSA lapen KWA la hui asong atuma phan kapamang hu abidi ke kher bangke la pohin lo nituma bangke alang che endet lo la bangso lam hoi che endet lo alang bangkali pusi je thana pot pusi tami lam hoi che endet protante la case register akupi non anta piposi dokok lo piposi non anta dak kene dokok lo non da case register lang law and order mote non ta law and order ateng pen dak insai po labangso alam ardi ke du kali pu chinisi da Guwahati High Court pen tani liphan dak liphan labangso labangso pre arrest bail mate labangso bel alo niliphan nang piklo la sojani siniliphan nang arrest united lo athema alang tumta chini pamelo nilitum ke paklang alo ting pen alang litum labangso alo ingsai pami silang no ahok tema ladak adai avepu chini a joini sang litum niliphan labangso alo nang pido lapen adun thu lama bangke alang litum labangso alo kipi ne phanang paires dat pen mane ne phan nang pang nang chek jipu akabor i labangso kabor i chun cheda da joini silatum puthot
news channel pen senon bangke kapang dang mate kapre asong tumphan ka cirik kapamang hupen alang tumaphan kaperap tunje phan senon bangke akerap ka johang sini bangke pudak kangtung KNCA punon hampang song do ana tum pusrame nang litum one side amunit kalidet nang litum ahok akang sai so arlo punon sopin so punon kechok chi bang plotang te lake adai do vek lo la sinang litum ta la khailam bang lang tar lip pe menang ji athema nang litum aphan ke non la bang solam ki panchot kali solang do karbi arat do ana tum ningka che the par pik do la sila sona por ho nang litum ahok akang sai mate alam bang ko ansi ahok kali makalang mala bang so tar lip pa mesi madu akorte ingjer mate ke hai pitum busra me cherap chitu don je phan chuning ripon lo lahlo la pen adun thu nili kapaklang pon thuang tung bangke kijutsi nili lansi pajut pon po dak nili phan ke jong pon karbi lamet ami pen nili phan chiti ni phai kepar ni nang sor pon photlo palam the la so lo kapang dak pon do chita eson alam nang dam nang ladak peta long le la bang so lo ke tok takali ladak ridak tawe mate signature tawe la pen ladak ke tok pon nang li tum la so lo langji plotang ta nili long do lang ikta mi nang li tum dak ke tok pon do jo tini chiti ni phai acheklo pusipu chiti ni phai kep arnisi ne phanke kar bilamet ame pen nang pa sun pusipu sita alang litum ame a hok pet kang ni comment lo alang tenge free acheklo ni phai kep arnisi me kang ni tante lata kupi koson lo laso laisi mang humimi alam lo lada amatuta ridak ave pen pen seneli phanang sor plot buka pache thang asila so alam ta chiti ni phai kep kang ni kar bilamet ame tum thang ame ta ave la kenili klar tak penangli tuma phan pachini lo thanga meita chiti mane latum september cheklo ke 10 tarik ani ke latum me avi lake isi bhua mate labangke aron re pin kapacho bai thek tik alam pusinili dak nangli tuma phan pachini pon thulo lapen adun thu nangli tuma phan kapachini pon thu kang tung bangke ke lam hoi che endat lo pointe proof nang paklang non lam hoi che endat lo plotan te nangli tum evidence kupilo nili ki pu kang tung bangke dak Karbi Daily News punon Karbi Anglong News punon News of Karbi punon apen kapre ka news channel tum paklang pustami alang tinge news channel tengke rata joini si ke klem pena pot puatumle chuning ri pustami paklang nang kokpa hokalam na bangke nili ning duk alam tawe sitami lam hoi che endet po evidence ala arlo sopia tum nong ta doloma la pena dun thua bangke Karbi lamet ami pen sor pratpur tarik ke parni punang litum long evidence doikluma la so evidence ta awe alang litum nili kachini long ateng ke alang litum ame bangke ingni alang litum pre ni phai kep arni abangsi alang litum kangni sitami alang litum kapeklang pon along ke ketok ke chokche ladak acheklo amen ke tok chokche lapen adun thua bangke Karbi Cultural Society pen da sorpon photlo pusipu lasi comment tu sila so ame kangni mela so evidence doikloma meeting kangni evidence doikloma awe lasi lahaita isi kapachu bai thek tikalam la pen rong pen kat juilo pusipu nilike non nili hem arbung sidulo nali tum chini ta hepo patum nilike rong jota dam bom lo rong tum tanang thek long lo lasi hampang song tum aphan mate solang do Karbi arat aphan kapamang huwa bidi lake nili la pusipu pon lo la pen ke boycott pon det lo pusipu nili phan la sorong long nang patulong le lo la sorong pen nang boycott pon lo pusipu lasi dak hin amunit rong asar amelong Karbi as per Karbi customary law long hin amunit ave pin pen inut amunit phan adai doma ave ma pu pisar se pin pen boycott unma la solam theta langdam nang lasi la bangke boycott un e dak human rights nili sita do anut tina bang pusita medo lasi la so puthak ta nili nang le to ma phan lam klar pi pon lo la pen alang kipu dak news channel long ka che than ke dak ke than pon ke arta engkoi da hini pusipu sita me FIR long bangke alang kipu bangke kresir kep pusi arta ka che tok dak arta doho aluke laikhen loho dak arta krisir ke mate 19 age belang pusi alang tum la bangso ardi ka pe doji pusi la so alam hoilong ka pe pon la se dakan tanang litum munting na along tin alang litum ka pachu bayalam the dak klang klar dak penang litum thek ponik long lo la se kijut si la bangso alam the klar tak alam the nang litum aphan mate nang pachinik lo kijut si ni likipu kang tung bang ke alang litum aron repen alang litum tangka joine mate nilitum dak pen terminate data fee alang litum 20 lakhs apoisa nang dimano la bangso 20 lakhs apoisa kana kadiman nilitum pipe det a joine si alang litum la bangso asai niliphan nangkar bok chot la solam theke kapachu bai thek tik alam lake
lapen nang litum solang do karbi arat do anatum pusitame labangso alam the lok bang kenang litum manghunang ne jong se ahok kali kalang pusitame non nilitum ahin penta cash pilo lang litum ahin penta cash pilo non court along la so alam the bang bangke bang insai po mo apor plotang tenang litum ahok pet alam court long pen kapaklang pon alam tenang lit lasi law and order ateng pen ko an sia ahok kali makalang mala insai po court long pen lake apor pen lotang te anutin bang pusitame chinipo lasi ku pipo selang tum rada phan abatai batai kapamang huwa bidi ke klema tangka joine lasi rada tum nang litum lapuson komane amuni raphan ke claim ke dam ke lang dun un ipen lam karpok poisa joine ke claim lason ka chobai thek tik amunit atuma phan lapuson poisa a joine anong athang chema tha the pin pen poisa a mek kilang a joine ka chobai thek tik alam nang litum manghudu nang ne pusi ka dogowe solang do kar biara dona phan nelhin pen lam klar mate dak birta kapache thanga puthak nelihin pen lam klar pen lam boy nelihin pen pachini pon exit nelilam the engton pon ikoklo